Ia dingtanggipa salni bako dingtanggipa jringona Isolko olakkina, Isolni dingtangmancha patianirangna rasongko on·na gita sokbagipa sakanti chingni jong ada no abirangko anga Jisu Kristoni palo rimchaksoa. Angni ku·sikni kattarang aro angni ka·tongni chanchibewalanirang nang·ni nikanio ra·chakani ong·china, O Jihova, angni rongrak aro angko bioka. Chu·gimikon donggipa, rasongan dakgipa, salgi aro a·songni donggipa. Dingtang dingtang kamrangko jako ra·e, ana segipa chingni jong ada no abirang aro dedrangkoba nang·na goata. Takatgimin kamrangko nang·ni namnikao chu·sokatna gita mamungna namgipa cholrangko on·china, nang·on pakwate. Salgini kajirigipa bilakbegipa Apa, chinga an·tangko pakwate, Toma A·bachengoniko on·amna kingking chingni tamung ong·e bilsinan tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo mittel mol·mole bi·a. Amen. Da·al an·chingna mongsonggipa sal ong·a. Sakantini mikkangrangkon ga·subate, rongchingpate, chikbate, nambate nikenga. Maina pilak andalani bilrangko ua cheaha. An·ching pilakan apsan chakatna. Sakantiko apsan ring·na. Thank you, Lord. Kusi ong·e an·ching Isolna ring·angkuna. Manibo, Jisuko manibo. Chingni gitko apsan Mairong Ka·sra. Praise and worship team-ko dingtangmancha jemani palo anga mitela gita namnika. Isol uamangna bang·bea on·china. Aro uamangni miksonganirangko chu·sokatna cholrangko on·china. Uiatanina somoiko tarie. Good morning, sakantina. Da·alo Jisu Kristoni chakatpani kattana nanga, ian ka·dinggimin Isolko rakenko kanane bidaniko on·atna ska. Anga adita uiatanirangko sakantikon chakchike knapachina mol·molaniko on·atna ska. Da·o re·baenggipa Sonibar salo, April 5 tariko, an·chingni Christian Education Ministry ba Sunday School-ni nanganirangna sales day-ko ong·ataniko dakenga. Uan tarikde 5 April ong·gen aro somoide 11 bajeni a·ba chenganggen, 11 bajeni a·ba chenganggen. Nangre an·chingni mondolini an·chio dakenggipa activities-rangko uiatna nangnikenga. Sonibar riketang pring 8 bajio tom·enbanide mondolini nanganirangna Isol biap baksana Isolni kattako apsan study ka·enbanide chanchirimaraniko dakenga. Unigimin ia Bible study dakani bang·a pattiani man·enga. Aro mongsongbate da·ode ia watatarangko dakenga. Watatako mija bilsio daka, matchotjaha. Ia bilsioba chapter 9-rangsa sopaenga, chapter 9-ko matchotjaenga. Ia watatara bilongen ka·sioa. an·chingni ia Jisu Kristoni chakatenbaanide salgichi re·angani ja·mano uni mondolirangba aikai a·gilsakona giproroachim. Uko an·ching uina sikenchim ong·ode re·babo na·simangba patianiko matchongmotgen ine anga bebe ra·aniko sakantikon nina gita sika. Chol ong·giparangde Sonibaro pring 8 bajio re·baenba Bible study-o bako ra·bachina. Mamungkoba ra·bana gita nangja. Na·simang notebook aro Sastrosan ra·ebana gita nangaigen. Uanangre Sunday school-ko pangnan pringni 9 adhao ka·rongenga, Robibar salni 9 adhao ka·rongenga. Uan ma·giparang jemangan dedrangko Sunday school watatgijengachim, na·simang watatna nanggen aro dedrangrangba young adult-ona kingking ong·ani gimin, college dapenggipa bi·sarangba, dedrangrangba, na·simangba re·baenba bako ra·na nanggen, pring 9 adhao. Dakemina Thursday-o an·ching mondolini u·ianikoba dakrongenga, 5 adhao, na·simang sakantini mikkangkoba niksona katchabigen, aro na·simangni mikkangko nikenbanide, ua salo nikenba chinga bilongen name aro patiani ong·chongmotgeniko sakantiko re·bae bako ra·bachina nina gita sika. Aro ua dakenbanide, an·ching mondolio prayer cell-rangba donga. Mondolini gita nokrangko instructor re·songjani gimin prayer cell dongenbanide, ka·aniko dakenga. Ian Laban prayer cell, na·song ino bulletin man·giparangde nikgen, anga mingatjana gita nangkenga, maina somoirang gimja. Nibo na·song bulletin-ko nibo, aro note ka·e ra·bo, na·simang attend ka·na ong·ode, na·simang ia donggipa manderangna phone ka·enbanide, sing·atna gita man·gen. Unigimin, iarangsan da·alni u·iatanide, an·chingni olakkiani Isolni patiani sakantinan ong·china, mitela, amen. Re·bataniko on·gipa an·chingni pamongko anga dingtangmancha jringjrotni Palo mitela. Isol ong·na aro uni nokdangna bang·bea patianirangko ong·china. Joljol an·ching dingtang dingtang nanganirangna donggimin mandechi u·ianiko. An·ching gisik songna. Chu·gimikdao donggipa chingni salgini Apa, na·an tanggipa, rongtalgipa aro ka·saao dingtanggijagipa, mairong pil·gipa chingni Gitel Isol ong·a. Gitel, ia salara cheani, nang·ni sianiko cheani aro na·a gopramko cheaha, mohor su·gramaiaha nang·ni gopramko. Dake somoini bako Gitel chinga nang·ko u·ikugijagipa manderangna ba Gitel chinga nang·o bi·a, nang·ni ka·saani aro nang·ni chisolo chingna sakantina an·chi ong·ani aro chisolo Gitel nang·ni sichakaniko u·ikugijagipa chingni ripengrangna Gitel nang·o bi·a. Dake somoini bako dingtangmancha chingni mondolini missionary-rangnaba aro nang·ni kattarangko sakki on·gipa chingni sakanti evangelist-rangnaba Gitel chinga nang·o bi·na gita sika. Uamang dingtang dingtang biaprango ong·enga, uamangni dedrang, uamangni nokdang, aro uamangni pilak ba·rimangrangko chinga nang·ni jako pakwatna gita sika. Dingtangmancha re·baenggipa Sonibaro Christian Education-ni je self-study-ko ong·atna gita tarikko tik ka·manahachim. Gitel chinga sakanti Sunday school teacher-rangna nang·o bi·a, aro indake dingtangmancha sakanti Sunday school bi·sarangnaba nang·o bi·a. Dake Gitel aro ia Sunday school-ona watategipa sakanti ma·gipa pagipa nokdangni manderangko chinga gisik ra·a. Mai dakode chingni dedrangrangko sakantiko Gitel nang·ni ka·saaniko u·iatna aro nang·ni chingna dal·batgipa on·aniko, jringjrotni janggiko man·atna Gitel chinga kamko ka·engon, uamangna chinga chu·onge Gitel chinga nang·ni kattarangko okkae agana gita man·gen. Sakanti Sunday school teacher-rangkoba ra·china Gitel chinga nang·o bi·a. Je Pagipan olakkianiko dilengachim, Gitel na·asan unbaksana ong·china, tom·a rimiko na·a mikchikimao aro kakket bebeo olakkiani on·na gita una bilko ganatchina aro da·alo je pamong chingna sakantina nang·ni namgipa kattarangko chingna da·alo sakanti okrenggipa chingni gisikrangna da·alo okkatna gita nang·ni kattarangko chingna ra·baenga. Gitel nang·ni gisikko aro nang·ni kattarangko ia ka·tongo donmanaha ine chinga bebe ra·a. Na·a chingna sakantina chingni gisikni okreanina Gitel nang·ni kattarangchi gapatchina, chingni gisikni mikrongrangko aro chingni gisikni nachingrangko Gitel na·asan ong·china, mai dakode chinga nang·ni kattani seng·aniko aro ning·tuaniko aro kakket aro bebe ong·aniko chinga ma·sina gita man·gen. Chingni pilak bi·ani aro mitelanirangko Gitel nang·ni ja·mano ra·bae, iarang pilakkon tanggipa Gitel Jisuni bimungo mitele. Amen. Bakon kamko chu·sokatanina an·chingni nokgipa ba me·chikko chingmani palo mitela. Aro male voice-ni taribagimin gitko knagen, uni ja·mano joljol on·anirangko on·gimin mandechi u·ie ka·atgen. Isol undeko ia dakemang. napjok. Brena amjani on·a sakki bangbanggiparang un·tangako. Un·tangana man·gen ka·samonga, un·tangana cheljokgenna, anga uia a·selrangoni gamchatjok amjani tanga, un·tangana. Katna gita atching gitalde, ka·angoba ka·tongpachai, daknabatna gisik goriyo, am·gimikkan chakna salrang, un·tangana. Chubatanggen salsal siangchiko saknabee dakgrikpano, dudonsia ra·bagen jea, nike dungrasong teng·ako, un·tangana. Un·tangana man·gen ka·samonga, un·tangana cheljokgenna, anga uia a·selrangoni gamchatjok amjani tanga, un·tangana. Un·tangana man·gen ka·samonga, un·tangana cheljokgenna, anga uia a·selrangoni gamchatjok amjani tanga, un·tangana. Gamchatjok amjani tanga, un·tangana. Nang·ko olakkina re·angchengna gita man·enga. Nang·ni ka·sajagenchim ong·ode chinga ia somoirango ia nang·ni olakkina gita man·jawachim. Pa, chingni janggi tangani mano, chingko kema ka·pabo ine uia. Chu·gimikgipa Pa, ka·sabegipa indake chinga ia re·baenga. Chinga gring gring me·chikrang chisa ong·a. Pa, chingko kema ka·pabo ine knate ia somoirango chinga nang·ko olakkiengon chinga nang·ni bang·a ka·saberangoniko chinga nang·na ra·baaha. Pa, iarangara chingni jakkalani ong·a. Iarangko rongtalate nang·ni songo ka·bana ine jakkalgipa ong·e. Pa, nang·ni rongtalataniko nanga ine nang·ko uia. Pa, unaba ia somoini jako chingni ripengrang rantengko ra·bagiparangba gnang, Pa, na·song uarangko ra·bichina. Uamang nang·ni ka·saani, nang·ni dongdakchakani dilaniko ma·sie nang·na ong·skaengon uamang mamungba on·angani ong·jachina ineba bang·bate uamangna patiani ong·china. Pa, on·na man·enggipa aro man·gijagipa dol dongenba Pa, nang·ni dongdakchakani aro patianio ong·china. Tanggipa aro jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo, Amen. Biapni botelanggipa chingni Nonggipako on·ani pangnan mikenga. Isol on·na aro uni botelangna bang·bea namgijaochina. Da·o Sastro poraigen, an·chingni Nokgiparangni ja·san A. Marak. Matini sea Nama Katta odhai 28, pod 1-oni 15. Uno neng·takani sal chonkamao, antini skang salni wal sengo, Magdalin Mariam aro ua sakgipin Mariam gopramko nina re·baaha. Aro nibo, namen banggriaha. Maina salgioni Gitelni sa·gre ong·onbaemung rongko rongtome uni kosako asongaha. Uni mikkang mikka riprapa gitachim aro uni kamcha suri gita bokachim. Aro una kenani gimin nitimgiparang be·en moe sigiminrang gita ong·aha. Aro sa·gre me·chikrangna aganchake inaha, Na·simang daken, maina na·simang chisolo datkapa man·gipa Jisuko am·enga ine anga uia. Ua iano dongja, maina uni agana gita ua tangchaaha. Re·babo, Gitelni turangko nibo, aro bakan re·ange uni sninggiparangna aganebo. Ua sigiminrangoni tangchaaha, aro nibo, na·simangna skang ua Galiliona re·anga. Uano na·simang uko nikgen. Nibo anga na·simangna aganaha. Aro uamang gopramoni kena aro katchabean baksa bakan re·ange uni sninggiparangna uko aganna dariangaha. Aro nibo Jisu uamangko gronge aganaha, Salam. Unon uamang re·bae uni ja·ao rim·e uko olakkiaha. Unon Jisu uamangna aganaha, Daken, re·ange angni jong adarangko Galiliona re·angchina aganbo. Uanon uamang angko nikgen. Aro uamang re·angmitingo nibo nitimgiparang mikkang songjinmao nape pilak ong·arangko kamaljagiparangna aganaha. Unon uamang me·aparang baksa chimonge aro ku·mongeming nitimgiparangna tangka bang·en on·e aganaha. Chingni tusio uni sninggiparang walo re·bae uko cha·uangaha ine na·simang aganbo. Aro iako pamong knaode, chinga uko skie na·simangko jajrengani gri dakgen. Unon uamang tangkako ra·e skia gita dakaha. Aro da·asalona kingking Jihudirangni gisepo ua kattako gipataha. Matini sea Nama Katta odhai 28 pod 1-oni 15. Ia kattarang tom·bagipa sakantina name patengchim. An·ching pamong je nambegipa kattarangko an·chingna ra·baengachim, ua biapko ra·gen. Git number 172. Jisu tanga, da·oba ua donga. Ang ka·tongko katchaata, janggin ramao mila. Jisu tanga, siako ang srangjok, ang ka·tongo Jisu donga. Jisu ango tanga. Sakantinan Jisuni chakatpilani nambegipa sal ong·china, patia gnang ong·china, sakantinan satai good morning. Dingtangmancha olakkianio bak ra·enggipa sakantikon Gitel Jisuni bimungo sakan rimchaksoa. A·palo donggiparangko kelki gisep gita mikkangrangko nikatenga. Unarangde nikatjaengaha. A·palchi donggipa, mikkangchi donggiparangkoba do·gato sambao donggiparangkosa nikatenga. Na·simangba angko nikja, angaba na·simangko nikja. Indiba angni ku·rangko knagen ine anga bebera. An·chingni janggi tanganio mingsako gisik ra·na gita nangchongmota. Jisuni chakatpilani an·chingo impact ong·jaenga ong·ode, na gipinrangna impact ong·na gita man·ja. Jisuni chakatpilani nang·o nangdikgija ong·ode, na gipinrangna nangdikgija ong·na gita nangchongmotja. Jisuni chakatpilani itihaso, Jisuni chakatpilani archaeologist-rango, Jisuni chakatpilani scientist-rangoba, science-rangoba impact ong·aha. Nang·oba ong·jaenga. Sini. Uni gimin ia somoio anga chanchie rikna gita Impact of the Resurrection ine theme-ko done chanchianiko dakna gita sienga. An·ching gitko ring·a, Jisu ango tanga. Jisu ango tangbebeenga ong·ode, na gipinrangna impact ong·e janggi tangchongmotgen. An·ching Isolna bi·na. Gitel ia somaina, ia pringna, chingarangko pilsatai mitela. Na·a tangani gimin chingaba jringjrotna tanga. Ia somaio Gitel chinga nang·ni ka·saaniko niate, nang·ni tanganiko chinga uia. Nang·ni a·gilsakni kosako, namgijagipa bilni kosako, gopramoni chakatpilanian, nang·ni chingna ka·saani, chu·ongani ong·chongmota. Aro iachina nang·ni Isol ong·aniko, nang·ni a·gilsak, salgisak gimikni kosako bil gnanganiko na·a mesokchongmota. Nang·ni chakatpilani a·gilsak gimikko impact ong·aha, chingni janggi tanganiba impact ong·china. Jedakode, Gitel chinga gipinrangna chu·onge janggi tanggipa ong·na gita man·gen. Da·alni kattarangchiko Gitel chinga chanchigen, na·a chingna gisik ra·aniko on·china. Jisuni bimungo bi·a. Gnigipa service-na bilongen somai kan·dikani gimin, anga kan·dike aganna gita jotton ka·enga. Matini sea nama kattako an·ching gimikan Mati iako sea ine uia. Mati saksa tax collector ong·a, jeon details-rangko rakkina gita nanga. Uni gimin Matini sea nama kattako nigenchim ong·ode, gipin gospel-rangna bate adita detail ong·bataniko nika. Ua Jisuni ma·ambiko janapa, Jisuni genealogy-ko janapa, aro nigen badita chasongrang dongachim gimikkon janape sea, aro uni miksonge seaniara Jihudirangna ia Jisuan Isolni depante ong·achim inemna mesokna aro parape·na uni miksonge seani ong·a. Ia sastroni bakko an·ching nigenchim ong·ode, iano Jisuko dakkapani ja·mano, Jisuko gopani ja·mano chakatpilgipa obostako an·ching nikenga, an·ching gimikan iako uia. Anga ia sastroko changni chang poraie niaha, aro da·oba iano asongmitingoba anga poraie niengachim, badita poraie nia, ua gitan gital gital nikruroa. Iano anga adita manderangko bikotemina uamangni janggi tanganio Jisuni chakatpilanira maidake impact ong·achim. Aro uamang Jisuni chakatpilanina maidake response ka·achim, iako aditako gisik ra·na gita sikenga. Iano skanggipa Magdaleni Mariam aro gipin Mariamko janapa. Gopram nitimgiparangkoba janapani donga. Kamal dal·giparangkoba janapa aro me·a parangkoba janapa. A·bachengako niaode neng·takani salni giminba iano janapaniko nikenga. Da·ode dingtangmancha iano skanggipa niatgenchim ong·ode ia me·chikrangko janapaniko nikenga. Magdaleni Mariam aro gipin Mariamko janapaniko nikenga. Pod 1-o nike agana, uno neng·takani sal chonkamoa, antini skang salni wal sengo Magdaleni Mariam aro sakgipin Mariam gopramko nina re·baaha ia. Mark odhai 16 pod 1-ko niaode, ia gipin Mariam gipako namen talata, jakate ma·gipa nimina. Aro uno ua sakgni Mariamsan dongja, Salomeba dongpaa. Unigimin sakgittam me·chikrang donga inemina aganna gita man·gen. Uni maini gimin re·baa ukoba Mark-ode namen talata. Uamang Jisuni manggisio, uni be·eno mosolako nongna, uko mande ra·aniko dakna re·baaha inemina namen janapaniko on·a. Uni maini gimin ua salo, ua pringo, chong·motan Robibar pringo, iako dakna gita nangaha. An·ching gimikan Jisuni sianiko gisik ra·na gita man·gen. Jisu Sukrobar attamsa siaha. Aro salsa gipode neng·takani sal ong·a minjok. Uni gimin Jihudirangni pilak mande gopani rituals-rangko dakchakna gita man·ja. Aro Jisuko uandaken chisongni ra·angemina gopramko donaha. Uni gimin ua rituals gimikko, dakbewal gimikko matchote dakna gita ia me·chikrang gopramona re·angenga inemina janapaniko nikna gita man·gen. Aro nibo namen banggriaha. Jisuni siani somoiba bang·bea, aro uni chakatpilani somoiba bang·bea. Ian name mancha Isolni bil donganiko, Jisuara Isolan ong·achim ingipako mesokani ong·enga. Maina salgioni Gitelni sagri ong·on baiming rongko romtome uni kosako asongaha. Rongko romtome uni kosako asongaha. Aro pod 3 aganenga, uni mikkang mikka riprapba gitachim, aro uni kamcha suri gita bokachim. Sagrirang ong·onbaha salgichini, aro gopramni rongko romtomaha. An·ching gipin Sastroni bakrangko nigenchim ong·ode, aro Matinikoba uchi sotdokgnirangoni nigenchim ong·ode, gopramko mohor sue donaniko. Name manchan mohor sua. Name manchan rakkia. Indiba sagrirang ong·naimina iako uaha inemina aganenga. Sagrirangni gopramko uaniara Jisu ong·china okampa·china ine ong·jaengana. Indiba jedakode manderang sakki ong·china, Jisu chakatbebeaha, inemina bangbang gopraman sakki ong·a, ine mesokna gita ia dakani ong·a, inemina gisik ra·na gita man·gen. Jisu do·gako on·na man·jaenga, ine gimin ia okampa·china ine uade ong·ja. Indiba manderang nikchina, aro ia me·chikrang, jemangan niangachim sakgittam, uamang ukon sakki ong·aha. Gipin Sastroni bakko niaode, Johan mangba, Pitor mangba gopramona re·ange nianiko, janapaniko nika. Aro una kenani gimin nitimgiparang be·en moe sigiminrang gita ong·aha. Gopram nitimgiparang be·en moaha. Sigiminrang gita ong·pilaha. An·ching gopram nitimgiparangni gimin nigenchim ong·ode ia Mati odhai 27 pod 62 na·simang poraienbo, iano gopram nitimgiparangko Jihudini kamalrangan, Sastro skigiparangan dabea. Haida uni agangimin gita, ua salgittamni ja·mano chakatgen ine agana. Haida bini sninggiparang re·bae cha·onaba donga. Uni gimin gopramko name nitimchina gita on·bo inemina dabea. Gopram nitimgiparangde namen train ka·ako man·gipa sipairangsa. Jisuko dokgiparangba ringgiparangba namen train ka·ako man·gipa sipairangsa. Bisong baditan dakenggen. Baditan bisong manderangko sone kenanba dongjagen bisong. Indiba jensalo ia Jisuni chakatanio uamang sia ong·pila. Jensalo Isolni bilko nika. Aro iano angni mingsa aiao inmanggipara, ia manderangan Jisuni chakatako mikkangchi nikgipa. Darangba nikja. Me·chikrangba gopram kuli man·akosa nikia, Johan mangba uni sninggiparangba gimikan jemangan re·angachim gopramona, uamangba kuli man·gimin gopramkosa nika. Indiba ia manderangde gopramko nitimengani gimin Jisuni chakatako nika. Aro Jisuko nikjaengnaba donga. Maina teng·rapbana jokona. Uni gimin uamangan ua jek asol obosta ong·gipakode nikgiparang ong·chim nika. Aro sagri me·chikrangna aganchake inaha. Na·simang daken, maina na·simang chisolo datkapa man·gipa Jisuko am·enga ine anga uia. Ua iano dongja, maina uni agana gita ua tangchaha. Re·babo, Gitelni churamko nibo. Jisu jensalo tangengachim, bia uni sninggiparangna agana. Anga chakatgen ine. An·ching Mati odhai 17 pod 22, 23-ko niode, iako namen. Anga salgittamni ja·manon chakatgen ine Jisu name manchan agana. Aro sagri iako uamangna remind ka·atenga. Uni agangimin gita ua chakatpilaha ine agana. Aro bakan re·ange uni sninggiparangna agannibo, sagri agani me·chikrang. Bakan re·ange uni sninggiparangna agannibo. Ua sigiminrangoni tangchaha, aro nibo, na·simangna skang ua Galiliona re·anga. Uano na·simang uko nikgen, nibo anga na·simangna aganaha, sagri agani. Pod 8. Aro uamang gopramoni kena aro katchabean baksa bakan re·ange uni sninggiparangna uko aganna da re·angaha. Jensalo sagri uamangna aganaha, uamang da re·angaha. Kenade kenenga, maina ong·ronggija obostako nika. Beben sigiminrangoni chakatgiparang bang·pret. Jisu mande saksako chakataniko an·ching nika. Aro bang·a niangenchimoba sigiminrangoni chakatgiparang donga. Indiba ua sigiminrangoni chakatgiparangara sipilaia. Indiba ia Jisuni chakataha, Uade sibil jaojok. Uade jringjrotna tanggipa muluk. Ia ong·rong gijako ia nikenga. Unigimin kenade kena. Indiba katchaba gapenga iamangna. Mani gimin katchana gita nangenga? Mane je Jisuko noaba an·tangde Gitel Isol ine ja·rikengachim. Ba siachim. Indiba da·o tangchaha. Iana katchaani agre mai dongpeng. An·ching je Jisuko bebe ra·enga ba siaha, ba tangchaha. Iana maia miracles-ko nangpenga. Mai kusi ong·aniko an·chingni janggi tangani nangpenga. Uni gimin ia me·chikrangba kusi ong·an baksa re·ange, uni sninggiparangna ia kattako agana bang·en dariang ariang. Skel dokel daka. Namen ta·raken agana gita nanggen gipa. Pod 10-ko niangode, pod 9-ni 10-ko niangode, iano Jisu uamangko ramao gronga. Ramao gronge apsan kattako aganpenga. Uni sninggiparangna, jongadarangna aganebo. Pod 11-ko nigenchimode, iano kamal bang·gipa aro mande re·aparangni gimin janapaniko nikenga. Aro uaba re·angmitingo nibo, mitimgiparang, mitam songjinmao nape, pilak ong·arangko kamal dal·giparangna aganiaha. Gopram mitimgiparang jekon bisong mikrontangchi nikaha, jekon bisong Jisuni chakatpilaniko ua obostako nikaha, iako kamal dal·giparangna aganiaha. Aro ia kamal dal·giparangara Jihudirangni kamal dal·giparang, Sastro skigiparang, Jihudirangni council-ni dal·dalgipa dilgiparang. Indiba bisong mai dakaha, ia kattako knaon kusi ong·na gitasa nangachim. Uamang je Messiah-na chasongni chasongna expect ka·enga. Je Messiah-ko uamang nisoenga. Siaoni chakataha, kusi ong·na gitasa nangachim. Indiba mai daka ia manderang? Unon uamang me·aparang baksa chimonge aro ku·monge mitimgiparangna tangka bang·e on·e agana. Kakketko donona gita a·bachenga. Chingni tusio uni sninggiparang walo re·bae uko cha·uangaha ine na·simang aganbo ine mina gopram mitimgiparangna aganna gita a·bachenga. Aro iako pamong knaode, chong·motan ia obostako governor knaode, Pilat knaode, na·simangde dongjawajokde, ine kam kenata. Iako knaode, chinga uko skie na·simangna, na·simangko jajrengani gri dakgen. Chinga jeko dakna gita na·simangko ge·etengachim, na·simang uako dakaode, tol·aode, na·simang aming bichakkoba man·jawa. Indiba governor knaode, na·simangde sastikode man·gen. Ia kam kenataniko uamangna on·a. Aro ia manderang bebeko aganengachim, indiba kenatani gimin, aro uamangna tangka bang·en on·ani gimin, uamang tol·e Jisuni chakatpilaniko golpo dingtang dake on·aiaha. Jean Jihudirangna da·alona donga inena ia Sastro agana, pod 15. Unon uamang tangkako ra·e skia gita dakaha. Aro da·alona kingking Jihudirangni gisepo ua kattagipaha. Aro bebe, Jihudirangni da·alonamangba bebe ra·na gita man·ja. Kolkatao bisongni synagogue ge·chet ge·sokrang donga, adita Jihudirang donga. Chingko salsade bisongni olakkianiko observe ka·na gita chingko synagogue-ona rimangaha. Jensalo bisong Jisuni chakatpilani gimin aganon accept ka·na gita man·ja. Gitelni bi·aniko bi·on bisong allergic ong·aia. Ra·chakna gita man·ja. Ia golpoan, ia gopram mitimgiparangni kattan uamangko ia ningkringkring sokata. Dode iano Jisuni chakatpilani rokombri manderangna impact ong·a. Skanggipa ia me·chikrangna, Magdalani Mariam, Jakobni ma·gipa aro Salomena. Uamangna impact ong·a. Uamang nika. Uamang Jisuni chakatpilani uamang nangdikea. Gnigipa, gopram nitimgiparangna ia Jisuni chakatpilani impact ong·a. Gittamgipa, ia Sastro skigiparangna impact ong·a. Brigipa, ia me·aparangna, jean Jihudirangni council-ni adita dilgiparang ong·achim. Uamangna Jisuni chakatpilanira nangdikea. Indiba manderang maidake response ka·a? An·ching iako nianggen. Ia Magdalani Mariam aro ia gipin me·chikrangde, jensalo Jisu chakatpilaha inemung skel bakel uamangde aganna gitasa re·anga. Uamang Jisuni chakatpilaniko uamangni ka·tongo nangdikeon, uamang uion, impact ong·an uamangde gipinnasa aganna gita skel bakel dakaha. Aro uan indakaba dakaha. Uni ja·mano gopram nitimgiparangko niatbo. Uamangba Jisuni chakatpilaniko grongtangchin nikenga. Uamang kakketkon aganengachim. Sastro skigiparangna, kamal dal·giparangna, me·aparangna kakketkon uamang aganaha inenga. Je ong·a obosta ukon aganengachim. Indiba mai daka ia manderangna? Tangka on·ani gimin aro uamangko ka·mik kenatani gimin ia bebeko tangkachi srena gita a·bachenga. Uamang bebe ong·e janggi tangengachim. Uamangko offer sokbaon, uamang compromise ka·na gita a·bachengachim. Uamang ka·mik kenatani sokbaon, uamang watgalna gita a·bachengachim. Uni ja·mano gittamgipara ia kamal dal·gipara. Uamangba bebekon kna·a. Gopram nitimgiparang bebekon kakketkon uamangna agana. Tol·e aganjaenga. Indiba maini gimin bisong ia Jisuni chakatpilaniko ra·chakna gita man·ja? Maini gimin uamangni janggi tanganio ra·chakemina gipin Jihudirangna tengsona gita man·ja? Maina ia Sastro skigiparangara, ia kamal dal·giparangara, ua Jihudirangni council-ni dildil ong·aniko bilongen high authority donga. Darang inaba bamna sikja bisong. Ia Jisu, jean dapkapako man·gipa, manderangni situdapako man·gipa, ian bisong an·tangtangko bamatna gita man·chongmotja. Uni gimin Jisuni chakatpilani bisongo impact ong·oba nangioba, bisong gipinrangna impact ong·na gita man·ja. Ia me·aparangba apsan daken. Ia Sanhedrin-ni dal·giparang, Jewish Council-ni mitam dal·giparangba ian daken ong·a. Da·alo Jisuni chakatpilani an·ching sakantioba nange nange. Nange an·ching bilsianti manienga. Bilsianti Isolko gisik ra·emina iako gisik ra·e olakkianiko dakenga. Da·alba an·ching ia resurrection an·chingo nangeani giminan, an·chingo su·dikani giminan, an·ching chapilgija gija re·baaha. Mikkang robebanode, robebanok. Nangenga, nangenga an·chingo. Jisu chakatpilani an·ching uide uienga. Indiba da·alo maidake response ka·skaenga? Mai response-ko on·enga da·alo? Ia Magdaleni Mariam gita, Jakobni ma·gipa gita Salome gita na·aba, anga Jisuni tangchapilani anga nangeaha. Anga uiako gipatna gita nanggen, gipinrangna aganna gita nanggen, sken bakel dakenga. Maina ia gopram nitimgiparang gita offer sokbaon, an·tangni Kristian janggi tanganiko compromise ka·enga. Anga jensalo pamong poraina rochakna am·engachim, bang·en offer sokbaenga. Silsilarangba sokbaonosa. Chitirangba bang·bate sokbaonosa. Mala mala dongkamgiparangni nokdanganirangba sokde sokbaa. Aro uasan ong·ja. Bang·batgipa janggi tangani cholrang bang·en offer sokbaa. Jensalo anga an·tangko Isolna chu·gimik on·emina angni full time ka·gen ine chanchigija, unode bang·en struggle ka·a. Anga dakgipa gadao sokna gita sikenga, ri dakna gita sikenga, bang·en struggle ka·a. Indiba jensalo anga an·tangko chu·gimik on·kangemina, kakketko dakna gita anga bang·en offer sokbaja. Aro mitam offer-rangde angko Kristian janggi tangani chu·gimikan chelakengachim. Badiaba angna offer-rangde angni Kristo baksa songreaniko chu·gimikan chelakengachim. Uni gimin anga ia offer-rangko jechake, da·o na·simangni mikkango, na·simangna skina gita man·enga. An·ching gimikon nange, Jisuni chakatpilanina maidake response ka·enga? Ia kamal dal·giparang dongenga. Jean an·tangko bamatna gita man·jajok. Uamangni nisengsogipa Messiah chakatpilachim. Indiba an·tangko bamatnan man·jajok. Ra·chaknan man·jajok. Uida ong·enga. Nang·ni janggi tanganio Kristoko na·a represent ka·na gita nangengachim. Kristoko agangrike janggi tangna gita nangengachim. Indiba aiao angade office-o angan dal·batgipa jokona. Bisongna gospel-ko share ka·ode, nama kattako anga bisong baksa asonge aganjokode, aiao angni man sommande dongjamani chanchienga. Office-o anga angni peon-rangba, angni clerk-rangba anga gospel-ni gimin, Isolni kattani gimin aganjokode, witness ka·jokode, aiao angni man sommande dongjamani chanchienga. Gipinrangna impact ong·na gita nangenga, nang·ni janggi tangani. Na·a je dakgipa gadangko ong·bo, Kristoni chakatpilani namo nang·nide, na·a sakki ong·e janggi tanganide dongchongmotaigen ine angni gisik ra·na gita sikenga. Ia somoio anga mingbri je sakbri manderangni dingtang dingtang response-ko niatengachim. Sake gisik ra·na gita sikenga. Jisuni chakatpilanide an·ching sakantioni, indiba na·a maidake response ka·enga? Na·a iako gipinrangna sokatna gita sikenga? Na·a iako gipinrangna aganna gita sikenga? Na·a nang·ni janggi tanganio Kristo chakatpilani impact ong·atcha ong·e, na·a example ong·e janggi tangna sikani namo dongade dongaia? An·chingde bang·a somoi chanchia, aiao, somoi dongjana iarangko aganna, pamorangni kamsa, ua dilgiparangni kamsa, deaconrangni kamsa, Jisuni gimin aganna gitade, Jisuni gimin gipinrangna sakki on·na gitade, aiao, evangelist-rang donga, missionary-rang donga ine chanchia. Busy ong·a, office-oni man·ja ine. Giljachide active ong·sina man·ja ine. Sawa nang·ko giljaona re·baemna, salanti re·baemna Isolni kattako aganna aganenga? An·chingni Kristian janggi tanganide, na·a jeo ong·enga, na·a jeo dongenga, unon na·a sakki on·na gita man·a. Unon na·a Kristoni gimin aganna gita man·a. Unon na·a Kristoko teng·chake janggi tangna gita man·a. Indiba maia nang·ko salikenga? A·gilsakni offer-rang. Tangkama, iano gopram nitunggiparang tangkachi salika gita. Maiba gamchi nang·ko salikenga, maiba dal·gipa chu·ong ong·na sikani nang·ko salikenga? Jisuni gimin sakki on·e agane janggi tangna. Jisuni chakatpilaniko sakki on·e janggi tangna. Unigimin ia somoio, ia chanchia gnang, ia nirangchi. Na·a Kristoni chakatpilani namo impact ong·ja ong·ode, haida na·a gipinrangna impact ong·na gita man·ja. Haida nang·o impact ong·enga ong·oba, nang·o ia a·gilsaknira nang·ko salikenga ong·ode, na·a ichi kitapako manienga ong·ode, na·a gipinrangna teng·sue janggi tangna gita man·ja. British-ni minister saksa, bia W. E. Sangster ingipa, 1950 bilsio bia bini aganna man·aniko gimachanga, ge·sa sabisiko bia man·a. Aganna man·jajok. Jensalo bia siangna am·engachim unode ku·rang gamsrangjajok. Bia bini diary-o ia mongsako seengachim. Gitel, anga angni ku·rangko aganna man·jaoba, angni gisikko manderangko dila, angko dilbote. Aro ja·manode gisikrangba kam ka·angjajok. Indiba bia mongsako bini dimichikna dake see dona. Anga ia Jisuni chakatpilani pringo Jisuna rasong inemna, Jisu chakatbaha inemna aganna man·gijani angni janggi tanganio dukni ong·bataha inemna. Aro iana bang·bea dukde anga ku·sik dongeba Isolna ua chakataha ine aganna gita man·a. Anga bang·bea dukni ine bia diary-o see donangaia. Aro an·ching tangkuenga, rang·sikuenga. Aro an·ching ku·sik dongeba, gisik dongeba, bil dongeba, Jisu chakataha inemna, na·a aganna, gipinrangna aganna man·jaenga ong·ode, abatgipa dukde ian ong·a. Nang·o Kristoko ma·siani golpo dongosa, na·a gipinrangko ma·siatna golpoba donga. Jisuni chakatpilani nang·ni ka·tongo nangdikani golpo dongosa, na·a gipinrangnaba aganna gita donga. Unigimin ia dongja ong·ode, na·a aganna gita man·chongmotja. An·ching apsan chadengna, an·ching Mairong Ka·sa ia gitko, ian anga praise and worship team-rangko okamantna gita sikenga. Nang·ko manderang plakamramo. An·chingni koronako chipeachim. Isol chingko niatna. Ua an·chingni paprangna sia. Sie dongaijahaniba ua goprake chakata. Ia chakatpilani an·chingni janggi tanganio, nang·ni janggi tanganio namenga ong·ode, pekong·enga ong·ode, an·chingni kamrangon uko rasongchakgen. An·chingni kamrangon an·ching uko mande ra·gen. Re·rurue an·ching gimikande pamongna, gimikande kochara ong·na an·ching okamja. Indiba an·ching salantini kamrangon Jisuni chakatpilaniko an·chingni kamrangchi mande ra·na gita man·gen. An·ching bang·a somoion an·chingni mande ra·na man·gijade, Kristoko an·chingni kamrangchi mande ra·na man·gijade, an·ching a·gilsakni offer-rangan, a·gilsakni on·anirangan an·ching pakmaie. Saobara on·atna man·ja. Saobara namana badee man·ani kosako mandapdapna sikjagede, Isolni kattani gimin janggi tangna nanganikode, Kristo gimin aganna nanganikode, dal·en ra·ja. Janggi tanganio tangmesokna nanganikode, dal·en ra·ja. Uni giminsa an·chingni mondolirango, an·chingni giljarango gipin Robibarrangde konggranggrang ong·aia. Dongja. Nipilna gita nangenga an·chingni janggi tanganiko an·ching. Uano ong·enga. Del chinga chingni pilak kamrango nang·ko mande ra·na. Nang·ni chakatpilani chong·mot donganiko del chinga chingni salanti janggi tanganio aganprakgipa ong·na. Na chingko dilbo. Bebean Gitel a·gilsako chingna bang·a offer-rangde dongaia. Jeon chinga nang·na su·e janggi tanganio rangatna man·a. Tangka paisachi, chingni position-chi, chingni mikbokachi, aro maiba ma·sirangna kenchipchipachi chinga jajrengatna man·a. Indiba Gitel ia somoio chinga satai nang·ni kattarangchiko niatenga. Chinga gisik ra·ataniko man·a. Chinga nang·ni katta aro nang·ni chakatpilani chingni effect ong·e ong·ode gipinrangna effect ong·gipa ong·na gita nang· chong·motea. Chinga su·jaenga ong·ode, chinga maiba namgijani, chinga maiba gualanide dongchongmota. Uni gimin Gitel na·a chingko jeoba nokdango, songsaro, chingni ka·ram biapo, chingni office-o, gimaon chinga chingni kamrang baksa nang·ko mande ra·na. Aro Gitel chinga nang·ni songonganiko, nang·ni chakatpilaniko tangmesoke mesokgipa ong·na. Gitel na·a chingko dilchina. Saobarang ia somoio an·tangtangni janggi tanganiko, an·tangtangni ka·tongko namnamgiparangba dongengen. Gitel na·a uamangko, uamangni kamrango nang·ko mande ra·na, nang·ko rasongchakna, skichina, didichina, aro Gitel na·a uamangko jakkalchina. Ia somoina Gitel chinga nang·ko mitele, nang·ni kattarangna nang·ko mitele, olakkia gimikko chingko dilaharina. Ia pilakkon chinga ka·sae sichakgipa, tanggipa jokatgipa Gitel Jisuni bimungo. Amen. In desperation, I turned to heaven and spoke.